Czy Józef Ratzinger jako papież Benedykt zmienił swoją opinię o reformie liturgicznej w porównaniu do tego, co pisał zaraz po Soborze w 1966 roku? Jeden z komentujących o Niku światem intelektu prosił, aby modlił się do motu proprio Benedykta XVI z 2007 roku Summorum Pontificum. Odpowiedź na pytanie, czy zmienił zdanie, dam na końcu, dlatego proszę, abyście Państwo oglądali to krótkie wideo do końca. Otóż, co jest najważniejsze moim zdaniem w Summorum Pontificum? Po pierwsze, oczywiście to, że papież zaafirmował, potwierdził wartość mszału z 1962 roku i tej formy mszy rytu rzymskiego sprzed reformy. Jednocześnie Benedykt XVI wezwał wszystkie środowiska tradycji, aby uznały wartość mszału Pawła VI. W Summorum Pontificum wypowiada się na jego temat w superlatywach. Posłuchajcie, co co Benedykt XVI mówi o tym mszale Pawła VI. Powodowany tym pragnieniem nasz poprzednik Paweł VI w 1970 roku przyjął dla Kościoła łacińskiego księgi liturgiczne zreformowane i częściowo odnowione. Przetłumaczone na różne języki świata, zostały one życzliwie przyjęte przez biskupów, kapłanów i wiernych. Jan Paweł II dokonał rewizji trzeciej oficjalnej edycji mszału rzymskiego. W ten sposób postępowali rzymscy papieże. Aby, i tu cytat z Piusa X, ta rzecz można liturgiczna budowla na nowo ukazała się w splendorze swojej godności i harmonii. Jeżeli ktoś twierdzi, że Benedykt XVI mówił, cytuję, ten mszał Pawła VI jest wyrwą w historii Kościoła, to po prostu jest... Według nauczania papieży, to mszał Pawła VI jest podstawowym wyrazem i kontynuacją 2000 lat trwania rytu rzymskiego. Kilka osób w komentarzach twierdziło, że są dwa ryty. To w końcu zgadzacie się z Summorum Pontificum, czy nie? I na koniec odpowiedź na pytanie, czy Józef Ratzinger zmienił swoje zdanie jako papież Benedykt co do reformy liturgicznej? Odpowiedź jest jednoznacznie nie. Dlatego, że widzimy w samym Summorum Pontificum, jak pięknie mówi o owocach reformy liturgicznej Soboru Watykańskiego II.